Kaj ntug, peb yuav rov sawv kev mus na. Npaj zom zaws lawm, tus hnab kuj ev. Peb tab tom sawv kev mus zom zaws lawm. Peb yuav mus pem no lawm. Thaij peb mus, tuav no. Thaij pem no tej. Tuav no. Peb tab tom yuav pais Pham Hoos na tam sim no. No vas thib 2, lub 1 hlis ntuj 2018 no pais rau Pham Hoos na. Tab tom npaj mus tam sim no yog 6 moos. Yeej thiab Vam Thaiv na no. Pais no ces pais rau Pham Hoos ntag. Suav kev rau Pham Hoos ntag na, xyuas zos qub zog Pham Hoos. Pib pais, Yeej yog tus, thawj tug ntawd tus pib pais ntawd. Cov coob tsis yog cov nyob nram qab os. Nyias tu nyias nra zom zaws tab tom yuav pais Pham Hoos. Tus twb tu laib nra twb pib ev hnab los muaj, tus tseem tu tu nra los muaj na. Ua peb kuj tuaj coob kawg kiag thiab ntse ntawm 30 tawm leej thiab.